Chegni kendo nyako Ramogi obila e sub county Nyatike tima pedha ni dichuo moro ma ikenie kindigni 30 kod 40 ma itudo gi ketho mar koro iwacho ni olal kod mula nengo ne maromo milion 3.1 mar ng'at mane ondike tich e gwenge mar Osiri e sub county Nyatike. Jatende obila e sub county no Dorothy Mugarusha wacho ni achijni mabende nyinge opandi nikech nonro madhi nyime ne olal kod mula e seche mane tarik 26 dwe mar 9 higani seche mane ng'at mane ondike moyen kaka alimamu ne rik onge. Jahala alimamu mamula mare koro iwacho ni okaw kod jatich mare wacho ni yande ne odhi Mandera kabeni kane oduogo emane oyango ni jatije no oringo kod mula go. Tumejuana tu, nimemwamini kwa hiyo muda mrefu, alikuwa manager wangu kwa chakula pale kwa hoteli. Baadaye tukaanza hii biashara nyingine ndani ya hoteli ya kununua hizi vitu kama dhahabu hizo ndogo ndogo zile watu wanaleta kwa muda mrefu sahihi. Na alikuwa ana manage nikitoka, yeye ndo ananunua hizo vitu, anakuwa ana manage hizo vitu zote, yeye ndo overall manager. Ameshinda kushika simu yangu. Na tuliendelea kwa muda, nikapiga shiki. Tunamuomba radhi. Hatuna shida yoyote na yeye. Shida yetu ni hizo pesa zirudi, zifanye kazi ambavyo inafaa. Hata yeye kama yeye akiona hii habari, tafadhali kwa unyenyekevu aturudishie hela zetu ili tuendelee na maisha. Kwa sababu hela yenyewe sio zake yeye mwenyewe. Ni hela ambaye inaunganisha yeye na marafiki zake.